teman-teman, kalau teman-teman belum subscribe, yuk klik tombol subscribe warna merah. Gratis loh. Jangan lupa klik juga gambar loncengnya ya, supaya teman-teman bisa tahu video-video baru Diva. Batuk yang menular. Cerita ini dibuat sebelum ada virus corona. Teman-teman, kalian udah pada ngerjain PR matematika belum? Ya udah dong, Put. Semalam sebelum tidur kan belajar dulu. Aku juga udah. Soalnya ibu nggak mau kasih aku kue kalau aku males bikin PR. Kamu itu memang semangatnya karena makan melulu, Mon. Aduh. Teman-teman, tungguin. Aku bareng. Yo, Itom. Ih, Tommy, kalau batuk ditutup mulutnya dong. Iya, kalau enggak kan batuknya bisa nular ke kita semua. Lebay amat kamu, Diva. Gak bakalan nular kok, percaya deh. Udahlah, Tommy. Kalau dikasih tahu kok ngelan banget. Udah, ayo mending berangkat aja kita. Bawel amat sih kalian. Ya wes, sakarepmu, Tom. Aduh, gatel banget tenggorokanku ini. Aduh, Tom, batukmu makin kenceng aja. Perlu aku ambilin obat nggak? nggak usah, Put. Aku udah minum obat kok tadi di rumah. Tommy, batuk kamu tuh berisik banget dari tadi. Aku sampai nggak bisa konsentrasi pas belajar. Mona, kamu nggak boleh bilang gitu. Kan Tommy lagi sakit. Tahu nih Mona, bukannya doain biar cepet sembuh, malah ngomel kayak Bu Tejo. Iya, maaf Tom. Aku kan cuma ngungkapin perasaan. Emangnya gara-gara apa kamu bisa batuk, Tom? Nggak tahu, kebanyakan makan gorengan kali. Mami, aku pulang. Anak Mami sudah pulang. Gimana sekolahnya tadi? Diomelin teman-teman, Mi, gara-gara batuk. Wah, kalau begitu kamu buruan makan ya. Terus minum obat batuknya supaya cepat sembuh batuknya ya. Siap, Mi. Alhamdulillah kenyang. Tommy, ini obat batuknya diminum dulu ya. Iya, Mi. Tenggorokanku udah nggak gatel nih. Kayaknya batukku udah sembuh. Pagi semuanya, batukku udah sembuh nih. Loh, kalian kok pada batuk semua sih? Kau malah tanya ke kami? Ini kan ketularan kamu kemarin, Tom. Benar kamu, Mon. Beta juga ikut ketularan. Jadi beneran nih, batuk itu bisa nular. Emang bener, Tom. Makanya kalau kamu lagi batuk, harus nutup mulut kamu. Kamu sih, Tom. Kemarin nggak bisa dibilangin. Ya, maaf. Aku hilaf, Put. Nggak apa-apa, Tom. Tapi jangan diulangin lagi ya, supaya nggak menular.
Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi, Bu. Loh, kalian semua kok batuk? Ketularan Tommy, Bu. Ya maaf Mon, aku kan nggak tahu kalau beneran nular. Ya sudah, Ibu ambilkan masker di UKS dulu ya. Biar batuknya nggak semakin nular. Nah Diva, tolong bagikan masker ini sama teman-teman ya. Baik, Bu. Mulai sekarang kalau batuk atau pilek jangan lupa pakai masker ya, agar sakitnya nggak menular sama orang lain. Ayo semuanya, buruan dipakai maskernya sebelum aku ketularan nih. Batuk kita kan gara-gara kamu, Tom. Gara-gara kamu ngeyel, Tom. Hehehe, ampun deh, aku minta maaf. Nanti kalau batuk lagi, aku pasti pakai masker. Halo teman-teman, subscribe di tombol merah di bawah ini ya. Like dan share juga di media sosial teman-teman. Dan satu lagi, isi komentar